Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi nyoe video phon kamoe, video phon-phon kamoe mulai bak YouTube, YouTube kamoe nyang bernama Nyang dalam pembahasan peue peugah, ni hana peue peugah, hana peue peugah. Jadi, peue nyang harôh tapeugah? Dalam segmen yang pertama, yang emang yang nampak-nampak, yang dekat-dekat dengan masyarakat. Nampak. Contoh jih yang teungoh ramé-ramé masyarakat pakai, masyarakat gunakan, contoh jih lagèe TikTok. TikTok, aplikasi TikTok. Jadi, nyoe bahas aplikasi TikTok. Ya. Sudut pandang dari tanyoe dan sudut pandang dari ureueng-ureueng nyang memang beda cara sudut pandang. Istilah jih, nyang pandang lagèe nyoe kon kamoe droe. Baik deh, pro dan kontra lah. Okey. Jadi, ibaratkan ya. Betul, boleh. Mana, mana. Jadi, nyang neuk tabahas, peue gèt ngon hana gèt. Gèt ngon hana gèt aplikasi. Kon gèt ngon hana gèt aplikasi. Gèt ngon hana gèt pengguna jih. Oh. Ya. Aplikasi jih gèt. Mana aplikasi gèt, hana, hana gèt. Meusyet gèt jih. Gèt, gèt lah. Ya. Karena untuk menjual jeuet. Memudahkan penjualan dan penjualan. Nah, oke, meusyet kan? Hana gèt. Maria ni. Ganteng-ganteng. Dia nak bahas TikTok tentang bèk luwah that ilèe. Bèk luwah. Ah, peue nyang na darat? Na tak peugah. Lain. Kon nyang na, peue nyang na darat, nyang mencangkum dengan dunia-dunia, dunia apa? Dunia lain. Digital. Digital. Platform digital, ya. Dunia lain lah, mungkin. Sama mong. Macam setan-setan dulu. Jadi, dampak nyang negatif. Dampak negatif. Nyang gèt negatif atau nyang hana gèt? Nyang hana gèt negatif, nyang gèt positif. Oh, kuteupeue mah kutega. Teh. Hana gèt hana teupeue. Ya, hana gèt hana teupeue ka peugah-peugah lé, Bang. Nyan cara. Tapi kadang dia baru peugah lu peugah kah dia. Jadi nampak hana gèt jih. Dampak nyang hana gèt bagi tanyoe tapi. Bagi tanyoe. Bagi tanyoe nyang kalon aplikasi nyan. Maksud jih kon bagi ureueng-ureueng nyang nonton nyoe. Tapi mungkin apakah jeuet cit ka, saran. Ka bri saran bak kolom komentar kali na ka nonton video nyoe. Hana, hana bri saran. Oh, flyover? Kolom jembatan. Jadi, jeuet ka bri saran, peue beutôi lagèe pendapat kamoe, peue salah, ha, nyan. Atau bèk ka bri peue beutôi peue salah. Menurut awak droe kiban. Ha, jeuet cit. Tapi menurut kamoe lagèe nyoe. Menurut awak droe kiban. Peue lagèe ulôn peugah? Até. Ha. Jadi menurut kèe lagèe nyoe. Nyang hana gèt jih, contoh saboh, berubahnya perilaku seorang pria. Contoh jih berubah jih. Aneuk agam joget-joget. Kan lucu. Hana lucu sebenarnya. Nyang misalnya kan dalam hal misalnya lagèe tarian, misalnya taba tarian hana lucu. Ya, memang. Nyan adat wak, nyoe kai joget kan lucu nah, ka jeuet keu lucu. Hargoi. Nyan predikat tulang lunak. Ya. Até lagèe alien tu. Keu ka kukheun ngon aroe tu. Aroe. Lagèe bing. Aroe ka hana. Bing na lunak. Ya, bing lunak jih leumi. Ha, leumi, mangat lah. Dia berbunyi tu. Ha. Jadi, gimana? Bing-bing peue nyang. Emang. Jih bing jih. Emang le jenis bing. Jih, le bing, jih nak bing, bing gayang. Ya, luki kan. Tak, jih ke mana? Bukan. Jih, Pak. Nyang jadi, dampak. Contohnya lagèe nyan lah. Nyang ada bunoe, tadi lagèe pria, seakan-akan jih cewek. Ha, ha, jih, angkeu lagèe lôn peugah bunoe jih, ham, jeuet lam joget. Lagèe nyan tadi, seni kesenian peue tadi. Tari. Ataupun break dance, hana ék bacut dah kalon, ya. Nyoe contoh lagèe-lagèe peue ni? Break dance. Break dance kan keren ah. Ya. Ya, nyan termasuk nyan, olahraga nyan memang yang menarik jih memang. Nah, saboh seni cit break dance ah. Memang kon seni bak tanyoe. Joget nyan seni bak gob cit, cuman bak kaum-kaum nyang lucu, kon lucu, kiban. Kiban tabahas? Kiban takheun? Salah takheun, campur hati. Tapi nyoe bak lôn nyoe lagèe-lagèe Britain lah keren. Ya, keren lah. Britain lagi kena internasional, lagu internasional. Ya. Jadi na seni olahraga. Na prestasi nyang memang dari sinan kan lahé jih Britain nyang peugöt musik. Ya. Ya, nyang bagian musik nyang peugöt beatbox. Oke, tamah mandum. Memang na kumpulan yang menghasilkan dari awak nyan ya. Lagèe-lagèe manggung, tapi meunyoe Bargoi. Tapi Bargoi na cit ya. Kèe Bargoi. Kèe agak hana huköm, karena kon kèe 2000. Apa ni? Bak Instagram lôn na nyang kupék, nyang cewek peureulèe lagèe nyoe, sedangkan kamoe lagèe nyoe. Até nak gabung video kan. Karena kèe tak gitu nak pakai HP, jadi cuma kèe nampak-nampak likot jih nyoe. Ya. Sebelum 2021, 2022 kan 2019 kan teuga jih, 2020 kan teuga jih. TikTok kan. Tapi kon TikTok sebenarnya. Pengguna jih nyoe nyang harôh tapeugah nyoe. Kok bisa awak kah lagèe nyan mencontohkan? Kok bisa? Kok bisa awak kah mencontohkan? Kok bisa kah lagèe nyan? Sedangkan kèe lagèe nyoe. Kèe laju main TikTok. Tapi apa awak? Awai tapi 2017 kèe. Ingat pengalaman lah teh. Tapi kèe hana lagèe nyan, kèe kupost. Masa-masa bau lah. Tapi bau ka keren lah, anjir. Bau, bau. Ah, bau. Nah, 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 masa. Iya. Tapi kau masa. Awai jih deh. Tapi na tempat kèe hai ikut main jih karena tapi masa hana lagèe nyan, hana seubumi nyoe. Ya, nyang nama jih masa kan semakin, ya, semakin. Uroe semakin teungoh malam. Ya, kena maksud jih. Ya. Bèk contoh kiban. Jeuet ka contoh goe, tapi peue mak itamong. Contoh lagèe awak. Misalnya kena ureueng nyang peugah-peugah, misalnya kèe hawa lagèe contoh jih Ronaldo. Ah, Ronaldo. Ulèe petak. Bagian ureueng fan nyoe kan ka meuhamba, maksud jih. Tapi awak nyan, até tadebat awak nyan, awak nyan hana sadari tu. Ya. Jadi fan sekedar mantong, sekedar galak. Bèk terlalu nyang kadang hareuet tabela jih troh-troh bak bagian-bagian nyang memang hana jeuet tameudawa. Ya. Ya, karena mayoritas tanyoe nyang tameudawa nyan kon nyan. Dong laén, ya. Ya. Itu maksud kèe lagèe nyoe, tadi kah galak keu Ronaldo. Ronaldo hana teuntèe galak keu. Ah, Ronaldo hana teuntèe galak kah. Nyan kèe peugah Ronaldo hana teuntèe galak kah. Ya. Cuma maksud kèe lagèe nyoe, bèk terobsesi keu jih lah. Maksud jih, kah jeuet kèe ikuti jih. Mungkin deungon cara jih lagèe jih, maksud jih, jih kon ureueng dermawan nyan. Ya. Galak membantu gob. Ah, lagèe-lagèe nyan jeuet kèe ikot nyoe bèk. Gaya jih, gaya jih, jih cit sebenarnya kèe ikot, gaya jih, jih cit sebenarnya kèe ikot. Ikut na. Cuman Campur. Hah? Campur. Kon na untuk gaya kèe ikot jih jeuet. Jadi, gaya berpakaian jih, gaya nyoe. Ronaldo ada pakai Vespa teh. Kon ék tamong. Ya. Ék tamong lam diri kah hanya. Maksud kèe nyoe tadi. Nyang gèt ikot. Oh. Ya. Tapi bèk dipakai jih lipstik. Oh, gèt ikot gèt. Ah. Oke. Kalau contoh jih lagèe jih main bola, olahraga. Ya. Fitness. Nyan jeuet ikot. Jadi hal-hal nyang untuk positif jih na. Nyoe bèk. Maksud jih, kèe ikot lah. Ka kalon droe lé diba. Ka kalon kah ka kiban hi. Baru jeuet ka modifikasi kah lagèe jih. Cuman, oh, mau dah dulu dia. Maksud kèe lagèe nyoe, setiap ureueng na karakter droe. Pakon hana bangun karakter kah mantong. Untuk gob beuikot kah, bèk kah kèe ikot gob, ngerti maksud kèe? Ya, memang manusia terlahir memang kana tumpukan-tumpukan kah lagèe nyoe. Kadang memang na masa geutanyoe memang hana troh bak pemikiran lom. Hana tatemu apa aja jati diri lom. Mungkin karena nyan buat diikot gob. Ya, karena mungkin hana repot lom. Lom nyoe peue? Ai, lom silap sikit lagi kan manusia. Sikit lagi. Ai, nyoe peue lom, Mas? Kan, sikit lagi. Kan. Peue sikit lagi aku? Ha. Aku asu. Nyan ka maksud nyoe asu kan aku asu. Nyoe taikot gob jih, kok hana. Aku nyan, maksud jih takalon kiban lah. Contoh lagèe taikot gob laén. Gob pakai HP peue, tanyoe tabeuet HP. Nyan jih, maksud bèk sampai semua dari ujung tu sampai ujung tu lah. Tapi hana lagèe teh. Ai, ka hom, hom, awak nyoe hom. Hom menilai. Maksud kadang malu. Kiban lah. Peue nyang kubloe, kubloe, meuistilah jih. Silom, teuka ka pakai HP tu. Nah. Lôn nyang kubloe keu kah hana até. Ya, kèe ban. Kèe lagèe nyoe. Tapi meu kubloe baru berarti nyang untuk karat. Sedangkan HP na cuman untuk apa, peue nan nyan? High class lah. Maté high class bu, bu beutôi jak uroe sigoe. Untuk dalil lé malam sigoe tu. Pakaian nyang penting lé. Karena nyoe kèe pribadi lagi, oh. Peue nyang kèe pakai, nyang kèe cintai nyoe tu lah. Tadi kèe lagi pakai bajèe nyoe. Kèe galak bajèe nyoe, makajih kèe pakai. Kèe tadi. Ha, tadi kèe hana galak, nyan kèe hana pakai. Maksud jih, hal-hal nyang kèe pakai, hal-hal nyang kèe galak. Tadi, celana dalam. Ya, celana dalam, nyan beutôi. Cuma nyoe untuk misalnya kayak dia kon han, misalnya nyoe takheun kok kan ini jangan idam dong. Mungkin kon meunan bangke. Kon kemungkinan besar ureueng perkataan ureueng beutôi. Kon lagèe na ureueng kheun lagèe nyoe. Kèe, maksud kèe, apa ni, kèe relate cit nyoe perkataan-perkataan nyan. Tapi lagèe nyoe. Ikheun lagèe nyoe. Alah, kan na ureueng kheun, keupeue ka bloe moto mewah-mewah. Ya. Keupeue ka bloe moto mewah-mewah ka. Nyang kheun nyoe, keupeue ka bloe moto mewah-mewah, karena jih han sanggob. Nyoe jih na péng dum nan, pasti bloe cit. Pasti. Tapi na si nyang nyan ureueng kheun-kheun nyang, maksud jih, nyang memang ureueng kheun nyan, nyang misalnya jih hana kheun lagèe nyan. Tadi lagèe nyoe, keu dak kheun lagèe nyoe. Ya, kadang meunoe, kadang, tapi bèk galak droe jih. Na si nyang kheun lagèe nyan, tapi posisi jih ngon. Ha, jih selaku ngon lagèe lôn ngon kopi. Teh. Kan? Peuingat. Sedangkan nyang peuingat nyan ibloe beutôi jih. Cuma kadang tanggapan ureueng kan. Oh, mi até ka kèe bloe moto ka iri pun tangkap. Beutôi jih untuk hal gengsi mungkin. Kadang nyang peuingat nyoe, jih akai doh kondisi ukeue, perjalanan ukeue akai doh nyang leubeh peureulèe dek noe. Kadang ureueng nyan kadang aneuk beudôh buet-buet. Kadang rayeuk lawan nyoe. Ha. Tergantung tanggapan tanyoe tu kan. Jiwoe cit bak peue, bak TikTok. Bak TikTok. Ha. Tergantung nyan tu kan. Kadang tanggapan awak droe beda lom. Tapi meunyo tanggapan, oke. Meunyo tanggapan nyang kumpulan, dikena kumpulan TikTok. Nah, awak maté nyang ureueng nyan di, oke, hana peugah teumpat jih, tapi ka tuwoe, kon hana peugah, ka tuwoe berarti. Nyang Islam, ah? Kon, kumpulan Aceh. Kon kumpulan Islam di Aceh, ah? Kon, kumpulan HTHI, pokok jih lagèe nyan lah. Lagèe nyan, nyang Islamiyah, ah, di nyan TikTok, ah. Peugah paguyuban. Mak ni, até ka salah kan. Bak TV hana ma dia. Tapi hana bak TV. Oh, meusti. Tapi dari maksud ayah, beutôi jih keu lagèe, ah, untuk sebuah komunitas. Cuman kan, han cocok. Muphom, istilah jih kan, keupeue dak peugah komunitas nyang lagèe nyan, isi jih, dampak jih le dampak nyang kureueng paih di pandangan lé masyarakat. Negatif lah. Ha, kan, ha, iwoe bak HDRT, ha. Nyan, HDRT kan memang tu. Negatif, negatif. Oh, pilon HDRT, ya. Memang bulut. Keupeue ya peugah lagèe nyan? Hana meurumpok ngon nyan, deh kutanyong até. Teuh ureueng-ureueng janggal, ureueng-ureueng nyang meurasa janggal, jadi, ya hanya bukan lé aneh-aneh. Meunan cit. Gob kadang kan, kadang ya, kadang nyoe. Ya. Kok aneh dak agama, kok banyak buet. Até, oh, ma banyak buet, hana jok péng, gob, até, wak. Ka nyan kan, ka hana gob, malu. Até, jak apa. Gondrong, sampai. Nyang peugah gondrong tu, dia tak kontra. Karena pendapat tentang gondrong yang beda-beda. Thon keu thon beda, thon awai beda lom. Ya. Tapi na saboh thon memang nyang nan gondrong nyoe memang bagi bukan pemerintah, cuba lawan. Nyoe bagi-bagi ureueng tertentu, bagi-bagi kadang bagi-bagi tempat, saboh-saboh tempat memang gondrong nyoe dicap dengan kriminal. Contoh kita tu. Ha. Karena asumsi awai han sinkron asai. Ya, contoh kita tu tadi, nyang bagi tu kan lucu. Asumsi, asumsi nyang hai teurimong lé tanyoe nyang, ya, nyang piep rukok. Rukok, rukok pun. Oke. Jadi gimana? Nyang menurut droe belum? Menurut yang negatif, Bang. Mungkin yang maksudnya, yang mencontohkan hal-hal yang hana gét lah. Tapi kembali memang kèe hana gét jih. Ya. Cuman kèe akan kuubah nyang hana gét lah untuk menjadi gét. Ha, contoh yang misal, kèe ka kuteupeu hana gét. Tak kubloe. Betul, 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 betul. Kan bangai kèe. Kadang demi viral, endorse. Demi viral. Sikit dah. Dulu itu. Nya, cakap kalau dulu lagi. Nyan na urusan pribadi laén lom, nyan desya dan ngobrol ya. Cuma kadang bèk lam kalangan nyoe lah. Lagi jeuet keu pengikut-pengikut. Ya, itu karena apa ni, dari sidroe ureueng, membenarkan hal nyan, berarti kok benar juga berarti. Contoh lagèe nyoe, tadi harga nyoe, nyoe kuih nyoe. Peugah nanti. Kalau peugah nan kuih nyoe. Iya, sama. Menurut nonton dah na. Tadi contoh kuih nyoe. Tadi nyoe kupeugah kèe, kubujuk yue mu 100 ribèe. Nah. Nyang ureueng 30 uroe dibenarkan yue mu 100 ribèe, jijak di ureueng laén mibloe tu 100 ribèe dah. Padum nyan. Tapi cara jih bunoe, Pak. Keu nyan jual beli nyan tergantung ureueng. Memang kadang kat ramé keudè u glé nyang na keudè meugapoh. Oh, nyan laén. Nyan laén, Pak. Lagu. Nyan lagu. Nyan berarti contoh lagèe tapeugah apa? Barang nyang ka trép nah. Jadi lagèe Kan, tergantung kebutuhan. Ya. Memang karena langka. Ah, langka. Klasik. Vespa ngon nyang barang-barang laén lah, lukisan. Okey, kembali ke dampak nyang gèt. Menurut lôn, menurut awak nyoe kiban? Kalau deungoe ada di belah, sebelah ya deungoe. Deungoe. Jadi dampak nyang kurang gèt atau nyang hana gèt lah. Kita bahas dulu. Ha. Belum, belum. Menurut, lagèe menurut kamoe, mungkin dari awak droe beda-beda. Mungkin dari awak droe laén lom pendapat, kan? Karena pendapat ureueng beda-beda. Karena memang untuk kadang awak nyan até kalon, memang na nyoe atau kiban. Kan lagèe nyan. Jadi, ketik bak kolom komentar. Galak-galak lah. Galak-galak. Bebas. Bebas. Muka kamu je, cik. Okey. Emangnya dengan apa? Alah, kan dah. Ya, okey. Jadi, nampak nyang gèt. Dari sudut pandang saya. Tentang sebuah kata penuh lah. Cuma nyang gèt jih nyang leubeh. Ya. Cuma nyang gèt, maksudnya nyang bermanfaat lah untuk mandum ureueng, ya kan? Dari segi masyarakat, nyang nonton masyarakat jih, ya, saya. Kerja diterima oleh masyarakat. Ya, nyang jeuet diterima oleh masyarakat, nyang hana jengkel bagi masyarakat. Hanya TikTok, TikTok tapi Tapi habis dah nyoe. Memang abang-abang nyang rhot jih. Abang-abang nyang rhot jih. Nyoe ka meukeue-keue pemain TikTok sebenarnya. Ai. Kiban dak cara nak peugah, ha? Pengguna yang salah menggunakan. Contoh salah menggunakan, kira-kira. Keu nyoe peugah, peue peugah. Jadi, meunoe. Ni memang kuasa. Keu meukeue ni sebenarnya ni, kadang, nah, memang nyang beuna kadang memang jengkel, janggal pun ada, teh. Janggal. Janggal, dia kan tik cutting dia. Janggal dia tu. Jadi, kadang peureulèe bahas, pengen kita bahas. Harap lagèe nyan cit lagèe dalam kamoe nyoe, kamoe teurimong kritikan apapun. Nyang bèk sampah tu. Nyang bèk sampah. Oh, balah, kan balah, yang balah. Jadi, dari droe nampak nyang gèt. Ya, ya, nampak nyang gèt, nampak gèt. Bagah dikenal suatu karya atau karya yang lain. Ya, dalam bahan karya. Dalam karya, dalam saya berkarya. Maksudnya, bagah untuk dikenal lé gob, misalnya tapeugah lagu. Ya. Lagu nyoe bagah dikenal lé gob na. Tapeugah misalnya, bukan tutorial. Tutorial je cit, buah tutorial ataupun kita mereview harga makanan. Ya, mereview tempat wisata. Cewek. Dia cewek dia bunoe tapéh, bunoe dah. Bunoe tapéh, bunoe dah peugah. Kamoe biasa lagèe nyan, bunoe dah. Asai ka na laén laju. Ni awak bunoe dah peugah lagèe. Ni bunoe dah peugah mana? Okey. Okey, tapéh ke dah lipat. Nyan. Jadi sebenarnya dia, nyoe tu tapeugah hal-hal positif dalam sebuah kehidupan nyoe, iya. Oh, keren lah. Wah, tantang krik, krik, krik. Dan yang saboh tu, yang harus tanya teupeu mandum, setiap manusia mempunyai kesalahan. Cuma, kita akan belajar dari kesalahan itu. Ya, ya. Bèk tahu atas set, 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 set. Nyoe kan, tadi tanyoe, nak ureueng kritik. Nyoe ada orang kadang nak kritik. Bang, nyoe bèk lagèe nyoe. Nyan harus. Oke, tapi mirip bohong, Din. Oh, nyan laén, nyan pribadi. Oke. Maksud jih lagèe nyoe, tadi nyan bang, bèk lagèe nyan cara peugah haba ataupun bang bèk nyan cara, nyan wajar. Bèk. Kuteurimong, karena apa? Karena nyang nilai kon ada target. Oh. Jadi kan target. Apa yang dikritik? Tapi bèk lagèe apa? Ah. Nah, betul. Itu umpama betul. Next video akan kuboh. Ate. Mesti lah dia beli ate. Iya. Tahu, oh, kita ambil botak, botak. Kecil je ni. Karena dia mensyukuri. Ha, lanjut. Yang memang gèt menurut segi pandang laén kan, tanyoe ka habéh saboh. Nyang dari segi pandang. Nyang gét. Contoh laén. Minta rezeki kan jeuet na. Menghasilkan uang. Ka pinjol até. Ya, maksudnya lagèe mana kita punya barang kan meunan. Ya, jualan. Ataupun dia no, Pemiu. Kalau orang muda na kan. Kita ke endorse, endorse. Endorse. Cuma kan kadang CD. Ini maksud adalah apa? Konten yang dia buat tu. Nah. Ke arah nyang gét, ke arah nyang menguntungkan. Meunan maksud aku. Bèk semata-mata. Mah juga mau buat dia. Oke, buat cit lah. Beuna karya laén dari kah aku. Tapi memang itu ke, maksud kan, lagèe tapeugah pembahasan pun, nyang tulang lunak, nyang goyang-goyang bergoyang. Bak dikalon memang na power nan, istilahnya na power, penonton ramé, pengikut ramé. Awaknyan hana piké lom. Nyoe peue gah, na gah ban jangan dan su gah aju. Betul. Lagèe-lagèe aju, lagèe aju juga. Ya, tapi awak droe hana salah lé, istilahnya hana salah bunoe. Mantong na watèe untuk, karena mungkin. Nah, mungkin memang kejadian ya. 1 thôn, 2 thôn. Ada kena galeri. Angke watèe kana 20 thôn kemudian lah. Bèk 20 thôn. 3 thôn, 3 thôn ke, Pak. Ni memang jih hana mubah jih bencong. Watèe kana lucu, watèe. Nyan HP meuaneuk meusyedara nyan di man. Karena nyoe, suatu saat, setiap diri-diri tanyoe akan berubah, awak. Pemikiran tanyoe akan berubah, mindset tanyoe akan berubah. Jadi, nyoe tanyoe jinoe lagèe mungkin. Mungkin ke depan jih tanyoe watèe taeu, macam contoh tadi, ka dewasa. Pasti tanyoe dah pikir ya. Ya. Nah, taeu atau taeu video-video awai, mah, bisa lagi oke ya. Kok lagi oke ada lom dah. Jadi mungkin nyan mantong, ya kan? Tapeugah apa tapeugah mah? Kali tapeugah. Kali tapeugah mah. Ya. Mungkin cuma nyan next video ni bakal tapeugah-peugah lom. Peue nyang keuneuk peugah akan mandum tapeugah. Ya, ya, ya. Ya kan? Ya, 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 ya. Jadi, oke, peue peugah nyoe akan peugah lom. Betul. Ya, betul. Cuma mungkin tu na kamoe akan memperbaiki cit. Mungkin na kekurangan. Emang that le kekurangan. Nyoe tapiké kekurangan habéh-habéh, Bang. Ya. Cuman, tanyoe semakin lama semakin membaik, ya, akan memperbaiki semuanya. Dengan, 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 dengan. Mungkin saya nonton video kali ini. Lôn Muhammad Rasyidullah. Lôn Mister Yan. Nyang jeuet kacok, nyang jeuet awak droe kacok. Kacok. Dari video nyoe. Nyang ka jeuet kacok, ka keubah kacok. Dari video nyoe. Nyang brok, bèk kacok, nyang gèt, bèk kacok. Tapi dah sudah, ya? Sang nyang gèt. Jadi, nyang dari kamoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.